Preposizioi antaŭ, apud, ĉe, en, inter, sub, sur. Memorludo. Ecco. Regularo. 1. Rigardu atente la bildojn. 2. Provu memori la lokon de ĉiuj aĵoj dum 10 sekundoj. 3. Respondu la demandojn. Kie estas la kuniklo? La kuniklo estas apud la hundo. La kuniklo estas sub la arboj. La kuniklo estas antaŭ la knabo. La kuniklo estas sub la arboj. Kie estas la kato? La kato estas sur la sofo. La kato estas ĉe la fenestro. La kato estas en la skatolo. La kato estas sur la sofo. Kie estas la rato? La rato estas sur la fridujo. La rato estas sub la tablo. La rato estas inter la fromaĝo kaj la kuketo. La rato estas inter la fromaĝo kaj la kuketo. Kie estas la bildo? La bildo estas sur la muro. La bildo estas inter la libroj. La bildo estas sub la seĝo. La bildo estas sur la muro. Kie estas la krabo? La krabo estas sub la sunombrelo. La krabo estas apud la sablokastelo. La krabo estas en la akvo. La krabo estas apud la sablokastelo. Gratulon. Fino.